Sigoduke, sesikhumbule into yoba sizawuphinde sidibane nezinye ii-challenges ezizawuza ngamandla, ngoba uSathana apho unxaniwe, uSathana ulindile. Kodwa ze singalibali uba ulihlathi lethu Thixo, ungamandla yena. Ze singamlibali, bazalwane, uThixo, ingabi kanti sigqibele apha ukumnqula uThixo, kodwa siqhubeke njalo. Ulihlathi lethu Thixo, ungamandla, ungamandla.